MAC Kadom Terangpi ahin pen hum 38 a-church aphan Merry Christmas ahim lapen tangka kerap kapajirpon. Hongkram Longsekso Sarpo along Rangsina Sarpo aphan karcho amei kedengpon. Dholangso along hidi lang kepon adong kaselampon kecheng. Ru Rangsina Sarpo aphan karchopon ajaimek mesen pen kepachunpon. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency MAC Kadom Terangpi ahin pen hum 38 a-church aphan Merry Christmas ahim lapen tangka kerap pajirpon. Sonsi MAC Kadom Terangpi kapinkhat ateng pen VDC chairman Chelarson Rongpi ahin pen japon linsi Raikom Terang, Donbar Terang lapen Nobin Timung atum cherap chetodunsi long 38 a-church along Merry Christmas ahim lapen tangka kerap pajirdam. Sarupathar MAC constituency arat Jisu Khristo aphan kekroi mate Christian anim religion kerim arat do-an atum MAC Kadom Terangpi aphan choro pajirponsi Arnam along hirjume hangpipon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Aningkanvang ason thakthaksi Matijong niphai 25 arni Rangsina Sarpo aphan karcho amei kedengpon. Matijong niphai 25 arni Rongkhang constituency keparlo Hongkram Longsekso Sarpo mate Chekso Anglong along Rangsina Bamon Kuru ahonaton Gita Hamphang atum pen chepatirpiponsi ingdeng 19 Rangsina Sarpo aphan karcho ajaimek dengpon. Bangso amei along meiphu Ramsing Tokbi lapen chunbang Mon Tokbi atum pen seme chepahemphupon. Aluhi aman pen West Karbi Anglong District BJP President Radip Ronghang, General Secretary Nayan Basumatary lapen ari asangho atum chetongdun lapen karchopon amei sitame mesen pen pachunpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkelo abirta, Malong News. Neli abangke ahok lo, aluhi sarpo pusi latum nangpulo, seta aluhi sarpo pu abangke latum. Hello. Abangke CM aphan lo. Chuning rek lo. Hala khisiri kichuya along pate bok dam mo. Neli abangke nangketong. Amat. Son man. Keklem kedam arleng ta kom. Ahok lo pini dak. Somason si theklong. La. Amat la harjang vet vet atum an abang. Karbi Rangsina Bamon Kuru. Choklemdun jamjam abang simi bobon. Gita Dhorom Hamphang atum pen Karbi kurpho atum aphan adak pangrumlo, pangrumsi Ru Rangsina Sarpo aphan. Lailo, non borko kosor. Labangke alangli pen atum abor kelong, laso ahirjume kelong pen Karbi alam alun apindeng la-an sose pachan nang, pachan nang. Lahai atum kematha dolo, laso kematha ateng pen bangsi pini dak abangke Longsekso Sarpo dak Chekso Anglong along abangke latum pini. So ningkan isek pen kethom ason kardom amei latum biponpon. Pini ningkan isek pen kejutsi amei lo. Kejutsi kardom amei lo. Laso kardom amei along abangke latum chingrum rapet pen bangsi ahavar ting pen penang ahamphang atum anlo. Bangsi latum abang dak alun alam pini dunlo. Labangke latum isi a-aim abangke, latum kemang abangke Karbi alam, Karbi alun, Karbi apindeng, mate Karbi a-culture mukha la-an sose pachun nang pu ahirjume kachohang, pa alangliphan kachikumolo, la-an sose ahirjume kachohanglo, la-an sose Karbi alam alun apindeng pachan nang pusi latum kardomlo. Tangte sir, la Ru Rangsina Sarpo ili Karbi Karbak atum kopi ajoine kopi ta kisun keboi lapen kopi ajoine si la pini kardom chardi lapen mate karchopon nangkok aphuthak than pachini. Kali laso abangke latum bhokto atum do mati di. Neli abangke laso apurkimo abang pon study. Abangke laso apurkimo abangke non ove kimi atum abang ne mo pen apulo. Chinine si ke-ong dolo. Non thong nongve apurkimo ta chinine do, dolo. Non mo pen chethanlo lor chuti pulo. Non Ru Rangsina ta lahai apurkimo chinine dolo. Lasi non ove kimi atum aphan pachiniji aphan itum si rong rup along abangke achiklo jontin jongsi batai isi bak, ghonta isi bak kethek atum jongsi ove kimi atum aphan than pontin pulo tangte lahai kardom, pisi kardom nangji ma, pisi nokbe atum alam chethan nangji ma, lahai setame itum ketene lapu. Lasi lahai setame itum Karbi atum, Karbi osomar atum setame pini abangke Karbi ven apu. Karbi ven apu chinine dolo. Non ambi kepathu pu mane Karbi oso aphan arjulo pulo tangte lata thekthe. Ko-an angdeng do ma kepathu ya, kepathu, ambi kepathu puta. Lata 26 bak do mati. Si la-an angdeng do, laso mane ambi kepathu ta. Non phelong parting down. Patlu ke-ap ta ho. Lahai abang ta non ove kimi atum abang ke lahai charlile pinlo. Mane kaprek kaprek mobile ta ho pine internet ta ho lahai pensi kaprek kaprek charli rong si ke-ong nang nasi thekdam longlo mati. Jum pikpiklo. Lasi lahai ahormu abang la-an sose pathek nang pare nang pusi laso ahamphang atum abang latum kemanglo. Lasi latum aphan abang itum ta pini nangdunlo, la-an sose jakong kelong nang. Itum dak sorkar along kedo akehoi atum aphan ta kami itum request dampo, chiningri dampo, ke latum aphan la-an sose jakong pini. Lalo pulo tangte itum ahokpet pen itum a-culture, itum alam, itum alun abang ke ingcho ponpo. Itum Karbi atum along kedo a-culture jongsi ingcho ponpe pulote itum Karbi atum si kunak ko alam kadoji apot lahai abang itum lang nangkokpo pusi chemathasi pini setame dak nang aphan mat neli abang. Si laso arni abang latum ardom ponbomlo pusi chethanlo. Oh, setame ka ahoklo he, kaprek adhorom atum abang. Rangsina Sarpo Karcho Cheksong along nangji pon alam aphuthak ke kapoilo. Mane aningkanvang ke nelitum Dongka Sarpo si patibom. Pini penan ke ingdeng 19 angdeng an anlo. Amatsi chingthur thektherem ansi nelitum nangmanlo seta Sar Tuliram Ronghang nangcherapdun ajoine pen pini nelitum lapu-an a-program thepo ason pipon longlo. Lasi pulo arang itum pini kevang nanglitum laso a-program along media korte atum aphan suri suri akardom pajirilo, kardom. Lasi ansose nelitum la kangthir aron pen pusitame ba chorki chorki pen pusitame apor apor pensi laso alam kahak ponpo. Itum kangthir aron akam senlo pulo tangte Karbi kaprilo abangke, mane pakhichet lasonsi klem ponpo. Lasi ansose Karbi akhei jutang jubat kapechan ponsi aphansi nelitum bor-i ponlo. Lapen ansose bhokto bhoktini lapen bamon po bamon pi atum aphanta neli ning aklong pen chorolo lason nangcherap nangthek apot. Lasi tangte labangso pini la rural thang abangke West Karbi Anglong an ke a-constituency tin pen ta nangchetongdun et thakthaklo. Konat a-constituency pen chetong neli? Lake pu West Karbi Anglong an ke constituency sirkep do mati. Lasi constituency sirkep angbong ta mane hamphang isi isi ke nangchetong lo. Tangte la labangso la constituency. Keklem kedam keme ajoine si alangtum ta nangcherap nangchetongdunlo. Laso pen ke ansose mane, Christian Honghari lahai dhorom chipupe si laso hamphang abangke mane Rangsina Sarpo ke khei akurusar pu ajoine si hala Christian atum ta lake Karbi pulo tangte akurusar abang chibi pon me pusi neli ahin pen ta pupo. Ba jat, kene Lokhimon atum pusitame lake khei akurusar apor ha atum ta bi pon me. Lapen ke hala dolang, Joy Guru atum sitame lake Karbi khei akurusar apor lake archo pon me arni lo pulo tangte jo lason lo he alam abangke. Mane la Karbi an abangke itum akhei akurusar lo pusi itum abangke dhormo son ko-an ma kedo atum seta bi pon me pusi neli ahin pen ke tangka pon ma. Tangte sir labang. Bi ponlo pulo ta abangke ningkan kethom ke bi pon nangkokpo. Amatsi mo along kaprek kaprek teregi pusitame ladak abangke statue seta bikok nangji mati. Amondir seta bi nangkok. Ahem kangthir lapen mo Karbi kaphejo pusitame sar atum jongsi ansose nelitum along nangcherap nangchetongdun. CEM EM atum jongsi nangcherap nangchetongdun pulo tangte, hala Karbi kaphejo adim ta bi pon kokpo, lapen ke kardom karcho adim ta bi pon nangkokpo. Pon nangkok alam abangke pirthe itum monit monor nangplang nangphi pen lun tomo ave se chorkriji amen chinine, kardom anai aniyom chinine, laso nangkethan abangphu amatsi itum abangke iguru lo pu ajoine pensi chehoksi archo pon nangkoklo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Dholangso along kedo lang kepon adong kaselam pangcheng pon tanglo. Pinpur dam labangso adong kedamtang apor hustame selam pon ponlo. Bonta kaselam asai ke-oi mate kememe ajok sai kateke arat atum thangnat ning chithedam at movedetlo. Kedamtang ningkan kethom phli ahustame lang kasiksak kedokok pen ajok hidi sai kachoklem arat atum sai kateke longle atumsi ongmunaklo. Bangso adong jongsi mesen pulotangte erongvet lapu kali. Sangtilangso, Dholangso, Korwa Bosti lapen Bochonlen atum an sitame labangso adong along pensi lang keponpon. Lasi rongphli atum ke labangso adong aphan sining chethedam kethepik binong. Lasi rong asor atum pen sitame non aphong Chinghong abangke nangselam pipon pame nangji, kedukdet arat atum ningkan ningkan lapulok pulote kopulo sang kachonam lokji puta un-e, lasi Irrigation Department lapen contractor atum aphan nangselam pipon pame nangji lapen nanglang pidun pame nangji pusi kachiningri mate lamthe chepaklang pon rinti. Chokihola pen Amirson Terang nangkelo abirta, Malong News. Pini labangso keklem pon lake contractor komat ne di? Ate labangso keklem pon abangke repairing puma matangte kimi scheme lapuson lo? Repairing akam ke. Repairing seta akam abangke keklem vek nangji abangke lake lining keklem nangji seta ladak abang lake heno heavy masi labang la pump pipe labang si ako bonai pun nangkoklo. Oh, labangso akam aphan to budget ko-an jongpon pidun ne di? La budget ke 12 lakh. 12 lakh. Oh, la ko-an adak bak dopo? Keklem nangji ke lining mate. Lining hala lining pulote 750 meter order pen ating. Ati ladak la abangke non abangke ahormu ke lake lining adim abang si non abangke pump pipe si ako la heavy si ako klem thu, klem thu rong. Oh. System la abang le la klemdet si nang la klemkle pote hapu lang dam un-edet ke kumasi. La abang si ako pini kan cheng pon si rong lo. Ladak arong arat atum penang an la lang kasiksak pen apot hidi kachoklem longle ta dopiklo, hala kedamtang keklem apot ta kememe pen ajok la kheti klem angru ahut abangke akasiksak lapuson si dokoklo, lasi non thu labangso keklem pon abangke nangli ahin pen kopi tong deng ponji ne, lang ponji ne? Netum ke la as per la order ateng pen klem pame ko. Ko-an si keklem nangji ma asot ateng pen ke, itum ke order ateng pen klem pame ko lagi. Lasi pini Malong News atum hadak kechoro abang epilo, lapen pini abang labangso Dholalangso along nelitum alanghe mate alangroi kadokave kesung alamsi pini abang chethan chepaklangdunlo. Atheke a-condition kadokave ta theklonglo. Lapen hidi nelitum ko-an kesung labang ke nelitum si chechinilo. Lasi department atum nangklem pi, pini pen kecheng pulo. Lasi labangso alanghe mate alang adong abang keklem pen ahok non chot kali, non pen keklem abang ke ahok thirthip pensi klem nangji. Pini keklem pen penap henodak abang nangnedetji. Lasi kethirthip aphansi nangklem pitha pusi kadokave atum aphan ta choningri. Atum lapen klembangphu atum aphan anta choningri. Klemdun. Anpar ke la abam along an ke nelitum ke kheti choklem un-edetlo. Lasi nangtum pini pen laso scheme, irrigation scheme pen la sar atum keklem kedam atum vanglo, pini pen pangcheng ponlo, lasi kedamtang aningkan ason lapu klem phururu pharara abang ke, nelitum abang ke masap o ning rok de chotlo, lasi non keklem pi pute nangklem pi pamesen ji aphansi, la kheti bati kechoklemji aphansi, pamesenji aphansi nangtum aphan choningrilo. Lasi dak nelitum Dholalangso det kali, Sutena, Kurua arong anta ladak hidi do. Lasi koi along dolo, lasi laso kheti pachoklem longji aphan ke nangtum la Karbi Anglong team sar atum aphan ta kethe keding kedo-an aphan ta choningrilo. La komat ma contractor lapen keklembangphu atum aphan ta nangtum kethan pon, kemum pon, maso pamesenji aphansi nangtum aphan ta choningrilo. Lahelo neli lam. West Karbi Anglong mate Karbi Anglong adang along tame Matijong niphai 25 arni ke Karbi Honghari mate Chuarkli Chophejo atum an ke Ru Rangsina Sarpo aphan karcho arnisi paman ponlo. Bangso along motor kapachini asai pangcheng ponsi Matijong niphai 25 arni ke Ru Rangsina Sarpo aphan archo ponlo. Ru Rangsina Sarpo karcho pon along karkli pon ase amen lake RA Rangsina Sarpo, Umtili lapen Thanase heihui henlo. Mei along alohi aman pen MLA Rupsing Teron, Socheng Constituency MAC Headsing Rongphar, HMB Vice Chairman Lahor Sing Kro, Socheng VDC Chairman Joy Sing Kro, Abarim Cooperative Chairman Joy Sing Ingti lapen kethe keding anparta ke-ongdung amuluk atum chetongdunsi mesen pen sai angdeng pachunpon. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. La Hemphu, lapen Mukrang, lapen Rasinja, la Vojonthom lo, lapen ke Rangsina Sarpo, la Volo lo jot, lapen Umtili athan, labang Vang alo jot, lapen Pak athan pu labang le Vang alo jot, amat vo alo jon pho api jot, amat avokan abangke Hemphu abang pakani dak. Mukrang lapen Rasinja Rapo ta lapen hala Tili athan pen ke Pak athan. Labang ta kapar-e jon pho, ni jon lapuson do. Pini langdam pulote kethok kejil avokan abang pe. Pakani dak jon do la-anchot lo, jon throk avo pen. La Hemphu abang pakani dak pu laso abang pin keklem poson do ma mate? Oh, labangke keklem pon ya, Hemphu ke labangke ke Hemphu kelangni dopik. Amatsi puta kelangni apot lake hatha apotsi memen lapu. Neta ta pura atum dolo pu alam chot lasi pakani labangke. Lasi ako avo alam ta kamatha dam do, apotsi pakani ke kaprek keklem dun thu ni. Ne chingkhan re ba, ning ke-oilak laso system ke det nangji labang. Ave henone labangke. Lake Hemphu ke pirthe Hemphu la itum aphan te keri de ke. Athe ni dopik lake. Pirthe akaprek adhorom, akaprek kaprek aphan ta kelang paitang ni abangphu mena. Lake itum aphan te. Ning kethok kejir pon ke pini ardi ason kipi pon ke ave. Ave, ave. De. Dal de pini. Ardi ave. Pen ma mate pini abang tong kipi pon pichot. Kali nelitum mane hadi. Lapu tong seko son lo amat tong ada lo. Ne pi me hela, Rangsan Sarpo aphan pi me seta. Mo ning ning abang le langthu nangpo abangsi pining ke pi pon pi det lo. No. Lasi aningkan pen ke hanve pi, aningkan pen ke pi ponpe pangjar po kilo pusonsi klem pon bom. Akal di akal jangsi pinchong. Koyal lo. Si abang hanve pipe det. Ingdeng phli lakha 12 Phuloni MAC Cup 2022-23 apharman kepangchengpon. Karbi atum ta kecharli lapen kepathu ahin sitame aphrang akengkam ahin kachijor akenangsot lapen ansose aphrang dun nangji pu pen Matijong niphai 26 arni Loringthepi Mini Stadium along ingdeng phli MAC Cup Football Tournament Kick Out 2022-2023 apharman pathu pangchengpon. Kechengsi kepathupon lake Rongkut Matikhola PS lapen Dighalpani PS atum angbongsi pathupon. Bangso along penalty shoot out pen Rongkut Matikhola atum 4-3 pen chepahaiponlo. Bangso along aluhi aman pen MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing, Karbi Anglong Sport Association amephu Konglong Kro, VDC Chairman Dhoni Ronghang, Phuloni LAMPS Chairman Bidasing Rongpi lapen Mohila Morcha, ST Morcha atum sitame chetongdun renti. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. MAC constituency level la PS angbong football pathu chepate pini dak Dorsing Ronghang arong Loringthepi program along pangchengponlo. Lasi pini hinhin team, Dighalpani PS lapen ke Rongkut Sarong Tirong PS, Matikhola lapen pathu mesen pensi pathuponlo. Lapen ke knockout si pathupon. Labang ke itum la BJP keklem nangpu bangpi atum pensi kapathu avaikang along tame chetongpon pen pathu ring ahang atum aphan tame ening kerungpon, pathu atum aphan kapacharlipon, lahai akam angdeng itum BJP party level pen tame keklempon nangji, labangso kepikhat do ateng keklempon. Si ening khelo, labangso kapathu pen Phuloni constituency arlo football pathu ring ahang piso ejang donoi aning chirungponpo, lapen te ui nelitum aphan tame aning rungpon thekpo pusi ning ke. Ini abangke MAC Cup kepado abang lahenlo, je itum akhei do Karbi Anglong Sport Association atum la-an sese patrangji aphan, la-an sese pathekji aphansi nelitum kematha, lasi pini MAC Cup ta nelitum kepipon ke lahenlo. Lasi pipo si pipo nangkok ma pu. Nano nangtum lo pilo china po non ove ini ke bang. Pirthe along national, international along ko-an ma monit atum kepaphrang un nangtum theklonglo. Lason akhela atum aphan la-ansi mane ador kipi, laso ador abang itum jongsi longlo pute akheno kalilo. Lasi nelitum la pini pen ke laso MAC Cup abang ke kechengpon ke lahenlo. Lasi mo non pi ta nangtum mathanon, ansose akhei, itum akhei atum kepaphrang si, pini abangke nelitum laso. Ingdeng 34 All Assam Inter District Sub Junior Day and Night Volleyball Competition 2022 kepaman pon. Assam Volleyball Association lapen Bokajan Sport Association atum pen patirpi ponsi, Bokajan Sport Association pathu aklam along nithom apharman kepado ponji along Matijong niphai 26 arni pangcheng pon tanglo. Assam angkangpi along pen team 30 ariso ejang atum bangso volleyball competition along kachepatedunji aphan nangchetongdunlo. Lapen bangso kangpu amei Tirikam Amephum MAC Madhurya Dhekial Phukan ahin pensi chari ponlo. Mei along aluhi sarpo aman pen MLA Bidya Sing Engleng chetongdunsi alangli ahin pensi bangso volleyball kepathu ingpu pon. Sonsi manpeng aluhi aman pen Raju Tisso, Speaker Karbi Anglong Autonomous Council, EM Amar Sing Tisso, EM Dominic Uphing Maslai, ex EM Jiwan Chandra Pathak, President Hanjanglangso Sport Association, Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati, Karbi Anglong Sport Association Pankaj Teron, Bokajan SDPO John Das atum pen chenglok Assam Volleyball Association kethe keding atum chetongdun rinti. Bangso kangpu amei along bangpho ason son kepathu ahin kethek nongnam kachethang klong atum aphan karcho asai tame dengpon. Bangpho bangpho atum lake Nayan Moni Saikia, Khorsing Terang Mount Everest, Kangbura Timung, footballer Pramod Haggar lapen Puja Basumatary. Kevangji Assam Volleyball Association ningkan 50 kechok mate Golden Jubilee asengkan Karbi Anglong lapen puthot pini kepaman pon adim along thot kepaman pon thuji aphan Team Karbi Anglong, Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Sing Tisso ahin pen Assam Volleyball Association kethe keding atum aphan choningri pon pado. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.